Iya, assalamualaikum para peternak muda, peternak kambing cilik-cilikan nggih. Kali ini kita akan membahas tentang ukuran kandang kambing yang ideal, ya. Oke. Ya, kebetulan kita bermain di kandangnya Mas Pardi Gedok. Saat ini Mas Pardi sedang membuat kandang baru untuk kambingnya. Oke ya Lur ya. Selain ukuran yang kita perhatikan, kita harus perhatikan juga pencahayaan sinar matahari. Karena sinar matahari itu sangat bagus dan sangat dibutuhkan untuk perkembangan kambing kita ya Lur ya. Harus terkena sinar paparan matahari. Ya paling enggak kena panas ya Lur, kena panas ya Lur. Biar pertumbuhan kambing kita bagus. Ya, untuk selanjutnya kita mengulas tentang tinggi lantai kandang kambing dan tanah ya Lur ya. Sebaiknya atau paling enggak lah tinggi lantai, jarak lantai dan tanah itu kurang lebih 1 meter. Oke ya Lur ya, dari tanah itu 1 meter. Karena apa? Agar kita mudah membersihkan sintil-sintil itu. Selain itu, untuk menghindari bau amonia dari sintil ke hidung si kambing. Karena amonia itu bisa menyebabkan si kambing itu pileran, batuk-batuk, gebres-gebres, Lur ya. Supaya untuk juga menjaga kesehatan di kambing tersebut. Dan selanjutnya kita lihat apa itu ukuran-ukuran ya Lur ya. Pertama kita lihat ukurnya, itu si lebar menyamping ya Lur ya. Kita ya sekitar 1,19 m itu. Nah, 1,19 m ya Lur ya. Terus selanjutnya lebar ke belakang atau panjang 110, ya kita sekitar 110 120. Ya untuk tinggi ya Lur ya, kita buat 1,20 m sampai 1,50 m ya Lur ya. Karena kita buat ini untuk kambing Jawa, karena kambing Jawa itu sering berdiri lah, ngangkrek itu bisa loncat kalau nggak tinggi. Harus ya 120, sekitar 120 cm sampai 150 cm untuk berjaga-jaga kambing itu meloncat keluar, nanti bisa bahaya untuk kaki si kambing ya Lur ya. Ya selanjutnya tinggi sudah, kita berganti ke palungan atau tempat pakan ya Lur ya. Palungan kita ukur dari lantai sekitar tingginya itu 55 cm ya Lur ya. 55 cm itu dasar palungan ya Lur ya. Dasar palungan sampai lantai. Terus lebar bawah sekitar 30 cm, atasnya 35 sampai 40 juga bisa. Ya. Untuk Anda-Anda yang biasa menggunakan pakan fermentasi, sebaiknya alas palungan itu kita beri karpet talang ya Lur ya, bawahnya. Sepanjang itu kita beri karpet talang supaya mudah membersihkan atau kebersihan si fermentasi itu terjaga. Oke. Dan selanjutnya itu tinggi palungan, yaitu jarak leher kambing supaya memudahkan kambing untuk makan ya Lur ya. Jangan tinggi-tinggi, kita buat antara 60 sampai 70 cm ya Lur. Nanti kalau ketinggian kambing kita susah makan. Selain itu untuk mengantisipasi terganggunya pertumbuhan anak kambing ya Lur ya,
khususnya pada kaki. Kalau ketinggian itu biasanya kaki bagian belakang itu pengkor gitu ya. Karena buat untuk mancat-mancat itu kan nanti bisa terganggu. Ya, selanjutnya untuk lantai ya. Jarak lantai atau gang kita buat ukuran 1 sampai 1,5 cm ya. Itu buat jalan sendil untuk jatuh ke bawah ya. Kalau kekecilan nanti sendilnya nggak bisa jatuh, kalau kebesaran bisa menyebabkan kaki kambing terprosot, kejepit, dan bisa cedera. Kita menggunakan kayu reng dengan ukuran 4 cm kali 2 cm ya lur ya, buat lantainya biar rosol, biar kuat bertahan lama ya lur ya. Terima kasih saya ucapkan kepada semua pemirsa, para peternak muda, peternak kambing cilik-cilik ya lur ya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa subscribe-nya ya lur, saya tunggu. Dan terima kasih juga kepada Mas Parti Getuk yang telah membantu pembuatan video ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Jangan lupa ikuti channel RT Wedhus Channel. Matur nuwun.